Metropolijo Ślōnsko. Wiycie, po nowotkach, po tych blank nowych parlamentarzystach, po reprezyntantach Ślōnska niy pozdowōm sie, niy spodziywōm sie niczego. Przeca niy po to ôni kandydowali, coby służyli Ślōnskowi i Ślōnzokōm. Ino bez cōż, coby swojim włosnym partyjōm bedinować, pedzioł ci, niy bocza genau co do słōwecka, zarozki po ôstatnim welōnku nasz synatōrz Kazimierz Kutz. A mie sie to genau spōmniało terozki, kej sie dowiedzioł, iże ta cołko ustawa ô ślōnskij metropoliji wyciepli, abo majōm wyciepnōńć do aszynkibla. A było to tak. Michał Buni, tyn minister ôd administracyje i cyfryzacyje, doł do wymiarkowaniŏ, ôznojmiōł ci bōł na takim trefie Zwiōnzku Miast Polskich we Karpaczu, iże niy bydzie specyjalnyj ustawy metropolitalnyj dlŏ Ślōnska. Niy bydymy deptali drōgōm eksperymyntu ustawy, zakōnu we jednym ino miyjscu w naszym kraju, godoł tyn Buni. Niy bydzie żodnego projektu, kery bōłby ci adresowany ku jednymu geograficznymu ôbszarowi, we tyj przileżytości ku Ślōnskowi. To wszysko ôznaczo, iże niy bydzie snochwiōnyj bez Platforma zakōnu ô krysie, ô powiecie metropolitalnym. Zarozki tyż tyn minister dociep, iże to niy je ino jego miynienie, ale decyzjŏ samego premiera Donalda Tuska. A jeszcze niy tak blank downo poseł Tomasz Tomczykowicz, terozki już jakiś wiceminister, zapedzioł przed łońskorocznym welōnkym uchwalenie przecia tyj ustawy metropolitalnyj dlŏ Ślōnska i Zagłymbiŏ. Metropolia miała być fertik bez 100 dni. I terozki wyglōndo na to, iże ta ustawa blank ôsmolyli, wciepli jōm ganz einfach do fuzekli. Tak prowdōm, to i te wszyjske nasze prezydynty ze Gōrnoślōnskigo Zwiōnzku Metropolitalnego tyż sie miyndzy sobōm fest wadzili. Prezydynt Sosnowca chcioł bali, coby było nowe wojewōdztwo w plac metropolije. A miało ci być tak sztramsko i gryfnie, a wylazło jak zawdy sam tukej we Polsce ôszkliwie. Bydzie z tego na isto psińco, aże sroge psińco. A jeszcze bocza, jak niywtore kandydaty głosili ô sia, iże sōm ślōnskim głosym we parlamencie. Samtyjsze ślōnske posły Platformy poznali, spomiarkowali we piōntek, 9 marca, miesiōnc tymu, założyni downo przyobiecanyj ustawy metropolitalnyj. Głōwne założynie to zbajslowanie krizu powiatu metropolitalnego. Autory projektu tego zakōnu, profesor Czesław Martysz, profesor Bogdan Dolnicki i profesor Jadwiga Glumińska-Pawlik, ôznojmili, iże Gōrnoślōnski Zwiōnzek Metropolitalny blank niy zdoł egzaminu, bez tōż tyż ta idejo, coby stworzyć tyn kriz, tyn powiat metropolitalny, do wtorego wlazły wszyjske miasta Gōrnoślōnskigo Zwiōnzku Kōmunalnego i tak na isto, po jakigo pierōna potrza nōm jakigoś nowego krisu, bez mackuli tego, coby prziszli ku sztamie wszyjske prezydynty, wtore sie sztyc i jednym ciyngiym wadzili. A tak prowdōm te wszyjske warszawske angibery niy chcieli, coby sie na nich pogorszyli i te ze Gdańska, Gdyni i Sopotu, te ze Krakowa i te ze Wrocławiu. Tym tuplym wszysko pōjdzie po starymu i niy bydzie jakosik tam metropolia Silesia zawodzać klugszajstrōm, szterować wszyjskim we cołkij Polsce. Prowda? I wiycie, sami genau sztymuje jedyn stary wic. Nasze ludzie coroz to bardzij rajzujōm po świecie, bo już ausflug we tym Egipcie je przeca ô niebo tōńszy niźli podano rajza we zima do Zakopanego. Tak ci tyż kejsik trefili sie we Egipcie na pustyni Sakkara ôszydliwy warszawiok, ôchlany Kaszëb i nasz Ślōnzok. Płynęli se łōdkōm, takōm ichniōm felukōm, po tym Nilu i wrōz uwidzieli gliniany dzbōnek ze dziwokym sztymplym. Wyłobili tyn szkorupiok, złōmali tyn lakowy sztympel i ôrozk z tego bōncloka wyfurgnōł, jak to we araberskich bojkach, srogi dżin. Kejście mie uwolnili, spełniã wasze trzi wińbildy, po jednym dlŏ kożdego z wŏs, pedzioł ze rułōm tyn wypuszczōny dżin. No i przodzi rzyknōł Kaszëb: „Jŏ ci tak przajã mojim Kaszëbōm, niych ci zawdy woda we tych naszych jeziorach bydzie snożnŏ, rybōw bydzie aże za tela, a rajzyndry, turysty, niych tyż ci bydōm porzōndne i fest zabrane, bogate”. A to tyn dżin ze rułōm: „Blank niy wymyślaty, einfachowy tyn wic, ale kej tak chcesz, to już mosz. Na to zarozki ryje sie Warszawa. A mie mosz wybudować naôbkoło Warszawy ôgrōmnucny mur, coby nim ôdgrodzić moje sztramskie miasto ôd reszty tego iptowatego, zacofanego kraju i coby mi sam żodne wsioki abo Ślōnzoki sie niy przikludzali. Chcesz, to mosz. Fertik, zrobiōne, pedzioł dżin, a do Ślōnzoka godo: A ty, cobyś sie zawinszowoł? Rzeknij mi, chopie, cosik wiyncyj ô tym murze naôbkoło Warszawy. No, ôbjimŏ ôn blank genau cołke miasto. Je srogi na kilometer. Je tyż we cołkości betōnianny i ruby na jakesik 50 metrōw. Żodnŏ mysz sie bali niy prześlizgnie tam a nazŏd. No, to dobra. Terozki nalij ty, mōj dżinie, rajn wody, ale do połna. Ojgyn z Pniokōw.